Duruhay ka mo ning duruhay yan, mga pinangka, buruhusan ning tortor. Mga buli inina nyo. Yung sabon pati yan, kinalintian na yan. Puno-puno ning burbur na ipin sa buraga daw yan. Pasensya ka naman ay, yung mga bata pa namin yan, tugas yung mga kaanggan. Oh, tabaga na, uyam ka man. Sino bagay nakachat mo yan, kabago ka pa dyan. Tagay daw ko man eh. Ay, inay, maninabardi nang man talaga ako. Nakita mo yung post ni Manay Ambing. Kung ano niya parsaba dyan sa post, kahapon pa ni Papur padungog dyan. Alam mo Manay, ang dari-dari mo magparakauyam. Or intindi mo Manay yan. Sus mo, pabaya isa na sila. Aram mo Manay, may kasana maano-ano sa ako ha, pagka hinuray-huray ta na mag-amiga. Baad ka parkauyam ka man, tapano maski buko man na para sa imo yung mga post na yun, tiga para sa pumo. Buko man ikaw yung yan, kahurun-hurun, sige, kaning react. Alam mo Manay, alam mo, bukong gabos na nakikita mo, nababasa mo, buko man yan gabos para sa imo. Bukong gabos na bagay, deserve ang oras mo, the opinion mo. Iso, alam mo, mas madari magluwas ning hapdos ning buot, kesa sa ako una sa nato, nakita may kakurangan, buda dili lang nato paano solusyonan. Aram mo sabi nga, isa ako ni Tita Jane, or irintindi mo man yan. Kaya pag para intindihin, tamang kakatirigbak man sa na yan. So, para intindi ni mga problema yan. Ano, masadong 4 pa kita? Tama, pagod por ako dong kimay kunching. Georgette! Ma! Good for daw dong kimay kunching ni sadong 4. Buli nina mo. Iso tabi, ma. Ako manay, shot.